Rimchaksoa sakantikon gital video-ni ripeng somai ripeng an·ching da·alde maikai nang·ni UPI PIN-ko na·a maidake gimata ba maibadake na·a gualaha ine chanchibo, ia gualgiminko maidake create ka·pilna gita nanga. An·ching iani gimin an·ching skirangen. Nang·ni UPI PIN-ko maidake create ka·pilna nanga, gualgiminko an·ching skirangna. Da·ode na·a Google Pay ba Paytm-ko na·a click ka·bo. Paytm-ko jakkalenga, Paytm-ko anga create kuliatenga. Da·ode anga balance check ka·na am·enga. Da·ode check balance. Da·ode angni gitcham UPI PIN-ko anga dokatna. Da·ode anga da·sio mistake ong·aha. Indegimina da·o angni correct ong·gipa PIN-ko doka ong·oba indin aganaijok. Da·ode create a new PIN ingipa donga, iako click ka·na gita nanggen. Da·ode last six digit of debit card inenba aganenga. Ia nang·ni debit card-ni mingdokgipa last chibako mingdokko dokna gita nanggen. Kema ka·bo, indegimina anga iakode na·simangna mesokatna gita man·jawa. Da·ode basako expiry-man ong·enga, iako sena gita nanggen. Da·ode bilsi. Da·ode ong·aiaha. Da·ode ia proceed dakgipako proceed daknaha nangaignok. Da·ode na·a nang·ni gital UPI PIN-ko na·a da·ode create ka·bojok. Gisik ra·na nama dakako, altuako na·a create ka·na gita nanggen. Ma na·a uamangni watatgipa, ua message watatgipako na·a create ka·genma, ua six digit donga, iko na·a ra·genma. Indiba angade ikode ra·jawa. Anga gitalkoba tarijawa, anga angni gitchamkon anga create ka·pilaigen. Indegimina na·simang iadode na·simang niknaba man·jawa, inode andalske mesoka. Indigimin na·simang video-ko bon·e niaiba na·simang ma·siangaigen. Da·ode ong·aiaha, angni UPI PIN anga gitchamkon anga donpiltaiaiaha. Anga man·jajokchim, na·simangba nikaenga. Indiba maidake iako man·pilna nanga, na·simang ia gimikkon ma·sirikaijok. Da·ode anga ia check balance ingipako anga, acha, home acha dakachengnamo. Da·ode ong·aijokmo, da·ode anga balance check ka·na am·engamo. Mairokom an·chingni UPI PIN create ka·ra. Check balance. Indake romo ong·aijok da·ode. Indegimina na·simangko sakantikon miteljok, na·simang ia video-ko maidake nika, na·simang namnika ong·ode, na·simang subscribe ka·e donangbo, aro like ka·kuja ong·ode, na·simang like ka·eba donangbo. Indegimina na·simangba sakantikon mitela. Ia video-ko bon·aonina na·simang changja ong·ode, na·simang video-ko nimina skie ra·na gita man·gen. Sakantikon mitela.